अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui gom así, mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Rohingya zoriya Bangladecór nuksan ór buli hoi mocuwara goijjé de iín ódde UN or High Commissioner UNHCR or Bangladecót sófor goijjé de iínor babote ar ziín niki Aung San Suu Kyi edde zibá Htin Kyaw asé, itará dunúzonor hélaf warrant bair goijjé de iínor babote NLD r torfóttun elannama ar ziín niki Rohingya ókkol asé itaráre uggúa Rohingyar torfóttun kessú hotábattára hoiyé de iínor babote hoiyúm buli acá. Foila sátot mari, ziín niki Arkanot mari larái ókkol solér, larái híinor zoriya Bangladecór uore dhoóñr ekkán nuksani aiyér de iínor babote, ziín niki Bangladecór Dhakar mari asé de SIPG, the NSU, National Security Union, itarár dormiyani mari uggúa Februarir 27 tarikka mocuwara goijjé, ar mocuwara goijjé de héçe Rohingya koumor mabolare hál goríbar babote Bangladecór hókumotor torfóttun Daktor Kholilur Rahman hoóde ibáre yó hás goríyóre dawot diyé, ar ítarar torfóttun Rohingyar zoriya Bangladecór uore hoddúr impact forer, ar zibá niki Bangladecór hás goríyóre mocuwara doiya securityr babote Lieutenant General Abdul Hafez hoóde ibáye yó Arkanor mabolar zoriya Bangladecór uore ódde hálot iínor babote mocuwara goijjé. Ar Bangladecór mari Arkanottún dec sáriyoré aigiyói de 13 lak foijjonto Rohingya hás goríyoré zaga loiyé de hítararé NLD hókumot loiyóre uggúa razinama goríyoré wabes foóñsai dibolla kucíc goijjé de éçe nofarí, baade military council loi mocuwara goijjílam, éçe yó nofarí. Ehón Arkanor mari laráir zoriya Rohingya ókkolor mabola hál gorí nofaríbar endilla andecá ókkol becá beci ór, ar lagatar larái ókkol solonor zoriya Bangladecór uore lagatar noiya noiya Rohingya ókkol aiyóre zaga lorgái, ziínor zoriya Bangladecór mari taráre sára dite yó becá beci muckilati hálot loiyóre samna gorá forer buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Rohingya koumor hálotor babote ehón kemot modot gorédde UNHCR or torfóttun ziín modot ókkolor, ham ókkolor entezamiyot ókkol asé ibát, zibá UNHCR or chief uggúa zibá niki Filippo Grandi asé, ibá Bangladecór mari goto hailla sófor giyé, sófor zaiyóre foila sátot zibá niki Bangladecór Foreign Minister office olla mocuwara doiya Mohammad Touhid Hossain hoóde ibár loiyóre ibár office or mari dolo ói Rohingyar mabolar babote edde Bangladecór mari asé de ehón transitional justice or babote alok gorí mocuwara goijjé. Ar ziín niki UN or torfóttun Bangladecór mari hás gorí UNHCR e usong goríyoré Bangladecór sára loi de Rohingya ókkolore modot gorédde yíanolla UN High Commissioner ore Bangladecór torfóttun cúkuriya zanaiyé. Ar yián becá beci zoruri de UNHCR or international community r torfóttun Rohingya koumor hálot ziín niki asé deri foijjonto tibe de endilla solve goríbar de endilla ekkán rasta banaibar duniyar muúntu highlight gorónnan zoruri. Ar ói híbar torfóttun hoódde duniyaiye ekkán ahéri solution or uore ai no fari, din bodin aró hóraf ói zargói, cántir uore muckilati hálot samna gorá forer fura dhákor dec ókkolottu yó ar duniya thíyato zait fare. Yiánolla Filippo Grandir torfóttun hoiyé de, aññí ziyán niki wada goijjí mamala yiánor uore hámica tágiyum, ar international community r torfóttuno mamela iínoré focus gore fán añí aró nozoriya mumikká barái zaiyum. Aró híbar torfóttun hoódde UN conference uggúa zibá Daktor Muhammad Yunusor torfóttun entezam goijjé, ibár zoriya Rohingyar mamelar uore ekkán meaningful hálot boniyóre aibó, en hoiyóre yó Filippo Grandi torfóttun hoiyé. Ar Filippo Grandi hoóde híba aijja ziín niki Bangladecór mazé Rohingya ókkol sára loiyé, ítarar kemor mazé zaiyóre, tarár entezam ókkol, Rohingya ókkolor hálot ókkolor babote lela goríbo hoódde yíanoré yó zanai. Ar ziín niki Rohingya koumor uore genocide goijjé dé, ziín asól dhoóñr zimmadar, zeén tarár ordaror zoriya Rohingya koumoré genocide goijjé dé, endilla 25 zon foijjonto zimmadar ókkolor hélaf Argentina kuthor torfóttun warrant bair goijjé dé, íinor mazé President U Htin Kyaw da Aung San Suu Kyi dunú zon asé dé yíanolla buliyóre NLD partyr torfóttun híinor babote ekkán nozoriya da ar duniyar muúntu elannama niyalaiyé dé héçe. Háñttan foijjonto corot diyé. Ek lomboror mazé 2017-or Arkanor mazé military councilor torfóttun clearance operation goijjé dé héçe, ziín niki zulum ottasari ókkol goijjé, iínor bodola Brokof torfóttun 2019-ot Argentinar mazé asé dé Buenos Aires ziyán niki court asé, yíanor mazé ekkán case file goijjé, ziyánot Argentina kuthor torfóttun endilla mamela híinor babote saik goríyóre ar thaim híbar mazé decór dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol accíl dé, hókumot goijjíl dé, decór president U Htin Kyaw, baade decór state councilor Aung San Suu Kyi, aró héndilla military council member ókkol faa goijjé dé yíanoré dahá giyé. Yíanolla dui lomboror mazé zibá niki ICJ asé, yíanor mazé Bormar hókumote genocide ore hefazot gorí no fare, genocide goijjé ar genocide ore goijjé dé ítara saza donor mazé nakamiyab óiye buli hoiyóre Gambiyar torfóttun Bormar hélaf December 11 tarikká endilla zibá niki hókumot asé, ibár hélaf endilla bisar donor zoriya Aung San Suu Kyi ye nize baze zaiyóre genocide no buli hoiyóre endilla buzai accíl dé. Éçe corot mutabek tinnán corot asé. Ek lomboror mazé 2008-or zibá niki Phoezibo Ache ubodde asé, ibá mutabek endilla ziín niki basiyóre pablike tuillé dé hókumot híba 2008-or kanun mutabek baccé dé. Dui lomboror mazé 2008-or kanunor zibá niki Pouma Nase Kakwe mutabek ziín Bormar military asé, hítara pablikor hókumotor ordaror nise nái dé yían furafur leká asé. Ar héçe ziín military asé, baade Home Ministry asé, baade Border Minister asé, baade ziín niki Defense Minister, sairgó foijjonto minister héndilla pablike tuillé dé hókumotor nise no, ítara beggín Defense Ministryr nise, en hoiyóre endilla kanunor mazé lekí dé yíanolla. Ar ekkán decór bútore operation gorá foredde, security zimmadari gorá foredde, ín beggín Defense Ministryr zimmadari. Ehá tin lomboror mazé, tesara corotor mazé, e thaim híbar mazé, ziín niki military council member ókkol asé, ítara furafur full power decór bútore asé dé yían, tarare full power diya, tara inore báñgi dé yían dahá giyé dé honnán óile, 2021 February 1 tarikká, ziín niki military council e pablike tuillé dé lidar ókkol ziín asé, inore dóriyóre ziyólor mazé gosai, ziyólor mazé golai diyé, ar endilla bekanuni corot loi beca beci pablik ókkol maijjé dé yíanore pablikor átor tuillé dé endilla hókumotor nise military óde yían no de yíanore kuçottún zanonnán zoruri. Há tin lomboror mazé ziín niki international court ókkol asé dé héçe Aung San Suu Kyi dá ziín niki Htin Kyaw asé, ítara dunú zonor torfóttun hás gorí military council e sai sitiyóre ze niki crime ókkol goijjé héçe fúañti tará yó cámil asé buli hoi hás zimmadar hísabe military council or fúañti endilla taráre fúañ bisar goríbolla buliyóre goijjé dé né naki yián ekkán sual foidair. Rohingya koumoré genocide goijjé buli hoi case loi Aung San Suu Kyi dá Htin Kyaw hoóde ítara hín ammare taalukot zimmadari asé buli hoi dóribar warrant bair goijjé dé íinoré niyalai lofélaibolla, fe goríbolla tará dunúzonor broker torfóttun 2023 December mac ammare endilla dorhás goilleyó, yiánor yó tará torfóttun cover goijjé. Há, yiánor añára tiyam yó fiu goijjí, NLD ye en goijjé. Kintu NLD ye yar age Rohingya hoóde hín nái, Rohingya hoóde hínoré genocide goijjé dé yó nái, ar Rohingya hoóde zati Bormar bútore nái, Muslim asé, baade Bangali ókkol asé, ar HMP ze niki Muslim ókkol asé, ítarar fúañti decór bútore tágon nan añárattún honó rasta nái, ítararé sáf gorí félo, en hoiyóre Aung San Suu Kyi torfóttun order diyé dé yián duniya thíyaye zane. Ehá, só lombor ammare, ze niki Nobel sú faiyé dé héndilla uggwá democracy lla buliyóre cóta-cóti bosór foijjonto, beca-beci bosór foijjonto héndilla diyól hári aiyér dé, aijjó ehóno ziyól ammare, ze niki public, Bormar public ókkol asé, ítarar uggwá nozoriya ar icon héndilla uggwá public e basiyóre banaiyé dé party NLD hoóde íbar gonsong ar public or leader zibá niki asé, íballa buliyóre dóribar order bair goijjé dé yiánoré military council or zibá niki zulum ottasari asé, íba ammare aró bol de fán or, ar ze niki Bormar decítta ókkol asé, ítara inor zoriya beca-beci ocánti óiye dé yiánolla buliyóre Aung San Suu Kyi dá Htin Kyaw re fen warrant bair goijjé dé hínottún hás goríyóre ar motto sai sitiyóre taráre bair gorí dibolla añárar torfóttun dorhás gorír, en hoiyóre NLD party r torfóttun hoiyé. Yáto héndilla no dedde óito gile Justice Seeking Committee for the Aung San Suu Kyi and U Htin Kyaw buli hoiyóre uggwá committee banaiyum, ze niki Aung San Suu Kyi dá Htin Kyaw lla insaf tuaiyum, en hoiyóre uggwá committee banaiyum. Ar committee híbaye ódode héndilla fosón goré dé zentara organization ókkol, manúic ókkol asé dé, ítara loiyóre mili zuliyóre ham goríyum, en hoiyóre endilla NLD party r torfóttun elan goijjé dé yiánor yó zanai. Ehá, Aung San Suu Kyi r hókumote kessú no goré, en goddé óito gile beca-beci goijjé, ín onora beggíne zano, hodún zulum ottasari ókkol goijjé. Ehá, Bormar mare tarar nozoriya asól húnno óilde, 1954 or mare foila 7 or mare zibá niki Bormar mare Wenji Cho óilde U Nu hoóde íte Rohingya koumoré Bormar uggwá tháinta koum buli hoiyóre elan goijjíl dé, íba óilde U Nu, ar hítar torfóttun endilla bodilla kue óde endilla ham ókkol goijjé. Baade ar motto military council or torfóttun 1982 or mare Rohingyare no saá de hás goríyore asól girós ziín niki asé ítarare bair goríbolla Mogor siyasotdar ókkol miliyóre Rohingya ókkolore arekbar Bangali, Bangladecitta ar Pakistani buli hoiyóre tará mokoror goijjé, parliament or mare zaiyóre vote gorí. Kiyólla tarár majority faidde hísabe tará vote or mare zitte Rohingyattu zaiyóre inore pay gorí no fare. Arekbar 2012 mare ziín niki Mog bagi ókkol Mog asé, baade ziín niki dórmore fosón goróiya ziín niki asé, endilla 969 ziín asé, Wiratu tará hás goríyore, endilla 2012 mare, Tongo mare ziín niki uggwá Mogor maiyafuare rape goijjé buli hoiyóre, uzal uzal tuliyóre, Rohingya koumore híyalot iyóre genocide or sáf gorí hótom goríbar rasta ókkol gorí, beca beci Rohingya ókkol hótom goijjé. Arekbar 2017 mare 25 Ogostot, ziín niki military council or dá Mog bagi ókkol asé, ítara mili zuliyóre Rohingya ókkolore 10 lakor uore Bangladecor mare bolazuri far gorai diyé, ar ítara aij foijjonto zai no fare. 2021 February 1 tarikká military council e endilla NLD party ditte de híbattún ana tín goríyore, endilla tará ziín niki Arkanor mare basi asé de tinnúa átiyar dóijje de party, Mog bagi, ARSA, baade ziín niki ARSO in accíl, en hoiyóre yó hoór, in mui homodde no, pablike lekédde. Ar ba 2016 mare ARSA loiyóre, zin niki military council asé, itara loiyóre dóro uggwá mukabela óiye, mukabela ónor mare, endilla zin niki Mog bagi asé, itara da military council tara miliyóre, ammotto ARSA re hamla goríbolla buliyóre toiyari ókkol goríyóre beca beci endilla mukabela ókkol óiye. Baade 2021 mare February 1 tarikká anatin goríyóre Arkanor mare military council or da Mog bagir dormiyan mare arekbar endilla mukabela ókkol óiyóre military council ore tafadde, yiánore dahá zar. Arekbar military council e zin niki naingenta akkuwai asé, itarar Rohingya koumore naingenta akkuwai no dileyó, decor mare military training ókkol dibolla buli hoiyóre bola zuri dola goijjé, dola goríyóre endilla Mogor da Rohingya dormiyan mare aró fozzat barai diye. Ar 18 bosór lóti 35 bosór foijjonto zedún niki Rohingyar morotfuain ókkol asé, itarare bola zuriyóre military mare goliyóre, golaiyóre endilla training ókkol diye. Ar zin niki endilla military mare manúic no dedde óite gile bidecóttu modot gorí de híin ó bon gorí diyum hoi military torfóttun domki ókkol donor zoriya Rohingya ókkol endilla military mare goille. Ar híin ó de zin niki Mog bagi ókkol asé, hítarar héçe honó dhilla goríyóre lorai goré fán gorí endilla dhal hísabe estemal gorí Mog bagire dóra há félaiye. Héçe Rohingya híinore zin niki Mog bagi ókkol asé, kessúye haçi félaiye, kessúre endilla ziyólor mare golaijje, ar kessúre endilla meçir mare ziyata baijja baijja gari félaiye. Ar héndilla zin niki ehón Mongdu Budidong Radidong asé, eriyó zin military council asé, itaraye golaiye. Ar Mog bagiyó endilla farare hefazot goríbolla buli hoi beca beci Rohingya ókkol golaiyóre, zin niki no goler itarare military loi taalukat asé, yáto ARSA loi taalukat asé buli hoiyóre endilla dóri dóriyóre lizar goi, endilla gorí goríyóre Rohingya ókkolore aste aste hótom gore. Ar fúañti fúañti maiyafuain zin niki cúndor cúndor asé, itarare oinno decor mare foóñsaibo buli hoi family ókkolottú thiañ loiyóre endilla Arkanottún saf gorí féle zendilla óbok goi, Rohingya koumore endilla zomin sára zaga banai Rohingya ókkolore genocide ókkol gorédde yiánolla buliyóre duniyar torfóttun inore saf sutura gorí dekíleyó, Cinar power zoriya duniyai honókkada Security Council ottú gorí no faredde yiánolla buliyóre international community beggín milmilat óiyore sóiyi action or uore aibolla buliyóre international conference uggwá goríbolla toiyari gorédde. Híba mare Rohingyar mabala muúntu aibo, kintu Rohingya koumottún híinore solibar rasta loiyóre nizor hókolla buliyóre beggíne mili zuliyóre ham gorí za foribó, zin niki Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, itara lorai gorér buli hoiyóre social media mare ganagar baade video ókkol tuli de inore bon goríyóre sóiyi practically Arkanor mare ham gorí zadde óite gile, ar héçe Rohingyar murubbi ókkole tarare zodi sari zadde óite gile, incállah Rohingya koumor hókore faibar rasta asé. Ar beggíne híin mutabek amol goríba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.